Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirê wî ku di ya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen we sehlen. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Nasılsın abi? Baş im, canê te sax be, tu çawan î, tu baş î? Şirine. Sen Sen nerelisin? Sen nerelisin? İstanbul. Suriye. Ente min İstanbul. Suriye, Suriye. Ente min Suri. Evet, Suri. من أي بلد؟ من أن من أي بلد سوري؟ حلب. عربي، عربي. أنت من حلب. هل تعرف الكردي؟ هل تعرف الكردي؟ لا والله. أنا كردي وأعرف بالعربي وأعرف بالتركي. تمام بالعربي تعرف يعني تحكي؟ أنا من مدينة ماردين. هل تعرف ماردين؟ إيه أعرفها. تركيا. تركيا هي. كم سنة تسكن في اسطنبول؟ آه سنة واحدة. سنة واحدة. قبل هذا قبل أن في أي بلد سكنت؟ ايه ايوه ما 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 سمعت اول. يعني ما مهنتك؟ بأي شيء تشتغل؟ بأي شيء تشتغل؟ آه في الخياطة. آه أنت تعمل في الخياطة. ايه في الخياطة. يعني نعم طيب. تقول واحد تقول لي انت على حدود صاير قريب على سوريا. أنا نعم بلدي قريب من حدود السوري. أيوة. أنا أيوة. شو تشتغلوا هناك؟ ما بتشتغلوا؟ ولا أنا الإمام وفي تيك توك أنا أتكلم. أنا أن أنصح وأتكلم في الموضوع الديني. أنا إمام. أيوة جزاك الله خيرا. أيوة. الله يرضى عنك. يعطيك العافية. نعم أنا مسرور بلقائك. هل عندك سؤال؟ هل عندك سؤال؟ لا والله. كن في أمان الله. في أمان الله. مالي. أهلا وسهلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بله گلی تماشاوانە گلی خوش براین هێژا ئەویا یەکیش حەلەبێ بوو لە سووری دما بە عەرەبی زمانی عەرەب بوو بە ترکی هینێکی زانی بوو. دەبێ ئەم نینۆکا ما ئادرێژ بێ ئەوە قەلیچکێ ما ڕۆژی قبول دەبێ ئان نە بەلێ علاقاوێ bi rojiyê binîn yanî rojî qebûl dibe lê belê herame gum hûn nînokê xwe dirêjkî. Yani çima te vê nînokê dirêjkî? Mana vê çi ye? Yani mana dirêjkirina nînoka çi ye? Belê kerem kin. Gelî temaşevana çê nabe ji xwe ev saz û tembûr û dahol û zirne û kemaça ji xwe lêstoka bivana heram e guneha. Belê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja em li benda pirsê wena ka vî temaşevanê heneyê Enes. Abar kerem ke tu bi xêr hatî. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi xêr hatî kerem ke. Türkçe bilmiyor musun amca? Evet biliyorum sen nerelisin? Burdur Bucak. Ahlen ve sahlen. Ben de Mardinliyim. Mardin. Aa, ne güzel amca. Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya sen? Ben, Nasılsın? sağ olun teşekkür ederim. Ne yapıyoruz? Biz de TikTok'ta böyle dini sohbet yapıyoruz. Dini sorular varsa cevaplıyoruz. Senin de dini soruların varsa buyurun sorabilirsin. Ya. Ee, ben de oku biliyorum ya mesela. Ne sorayım? Ne kafana takılıyorsa onu sor. Bir tane vardı ya geçen gün, e, şey mezarlar mesela şimdi bir yakınımız öldü. Mezarı 10 senedir bir yerde, 20 senedir bir yerde duruyor. Bir mezar 20 sene sonra bir mezarlıktan alıp bir mezarlığa taşımak olur mu? Hayır. Cenaze bir mezardan diğer mezara taşılamaz. Haramdır, günahtır. Kaldığı yerde kalacak. Anladım. Yani oradan çıkartıp başka yere götürmek uygun değildir, caiz değildir. Ya Hı. peki mesela sadece kendisi orada ailesi diğer aileleri başka Ya yerde hayır. gömülü. Hayır o da olmaz. Yani sanki yanına götürdüğüme ne faydası dokunacak? Anladım. Yani getirdi. Yani getirdiği aynı şehirde. E madem öyle bulunduğu odanın içine getirsin. Yani getirdiği o şehre ne faydası var? Hiçbir fayda yok. Eğer iman ahli değilse, ameli salih yapmamışsa hiç faydası olmaz. Fakat iman etmişse, Allah'a itaat ve ibadet yapmışsa o nerede olursa olsun o iyi yerdedir. Kabri cennet bahçesinden bir bahçe olur. Yok iman yoksa, ameli salih yoksa kabri cehennem çukurundan bir çukur olur. Anladım. Böyle. Sigara içmek mekruh mu haram mı hocam? Evet. Sigara içmek haramdır, günahtır. Neden? Çünkü İslam'da şöyle bir kural, bir kaide, bir kanun vardır. Diyor ki nefse, Vücuda cana, zararlı. badana ve bedene zarar veren her şey haramdır. Mala zarar veren her şey haramdır, haramdır, yasaktır. Şimdi bu sigara içmekle hem malına zarar veriyorsun hem de canına, iç organlarına zarar veriyorsun. Bunun için haramdır, günahtır. Anladım. Siz hocalık mı yapıyorsunuz yoksa Ben normal imamım. Ben imamım fakat hocalık yapmıyorum. İmamlık yapmıyorum. Anladım. İmam bir süre imamlık yapmışsınız ama. Ha, evet yapmışım. Şu anda imamlık yapmıyorum. Şu anda benim işim böyle sosyal medyada böyle dini sohbetler yapmaktır. Ben bu imamlığı yapıyorum. Anladım hocam. Sizi takip alayım da dinlerim ya sohbetlerinizi o zaman. Valla benim sohbetlerim böyle. Eğer senin gibi Kürtçe bilmeyenler gelirse canlı yayına onlar için ben Türkçe konuşuyorum. Yoksa diğer genel sohbetlerim, canlı yayınlarım hep Kürtçedir. Fakat böyle ara sıra yayıncılar geliyor. Senin gibi ben onlarla Türkçe konuşuyorum. Sana bir soru sorabilir miyim? Her gelen misafirlerime şu soruyu ben soruyorum. Sana da müsaaden varsa sana da bir sorayım. Tabii, tabii hocam, ne Bize demek. kelime-i şehadeti söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Aa, çok güzel. Manasını da bize söyleyebilir misin? Manasını tam olarak biliyordum, unuttum ama şöyle bir şey. Tamam. Mesela Bildiğini kadar söyle. Allah'ım dünyada son günümü yaşıyorum. Yaşarken de sana ellerimi açıyorum, dua ediyorum. Yok, yok, Ben hayır. Allah'ım Kesin. diyor. Yok, yok, o Nasıl? değildir. Siz söyler misiniz peki? Aha, Ben çok güzel. tekrarlamış Ha, müsaade edersen ben sana söyleyeyim. Müslüman olmayan bir kişi bu kelimeyi söylemekle İslam dairesi, İslam çerçevesi, İslam dinine girmiş oluyor. Evet onu biliyorum. Manası nedir? Manası nedir? Ben şahitlik ederim. Yani kalben tasdik ve inanıyorum ki, dilim ile de ikrar ediyorum ki, Allah'tan başka hiçbir Başka ilah. ilah yoktur. Yani emir ve yasaklarına uyulacak, itaat eyilecek hiçbir hak ilah yoktur. Sadece ve sadece ilahlık Allah'ın hakkıdır. La ilahe illallah. Allah'tan başka kanun koyan, yasa belirleyen, insanlara emir ve yasak veren, insanlara bazı şeyleri serbest, bazı şeyleri yasaklama yetkisi, bu hak ve yetki sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkıdır. Ben Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmiyorum. Yani Allah'tan başka hiç kimsenin emir ve yasaklarına boyun eğmiyorum, itaat ve teslimiyet etmiyorum. Yasama Allah'tan yetkisini. başka ilah yoktur. Ha, ilahın manası budur zaten. İlah bize emir ve yasak veren, ilah bizi yöneten, yönetme yetkisi elinde bulunan, kanun koyan, yasa belirleyen, ha bu ilahlık vasfı, ilahlık görevi, rolü, hakkı sadece Allah'ın hakkıdır. Kim Allah'ın yasalarını kabul etmeyip, onun yasalarına zıt yasa ve kanun belirlerse, o kendini ilah ilan ediyor demektir. Bu sahte ilahlara la diyoruz. La yani hayır, red ve inkar ediyoruz. Sadece ve sadece ilahlık hakkını Allah'a tanıyoruz, Allah'a kabul ediyoruz. Ve yine Muhammed, inanıyoruz ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Resulüdür. Ha, manası budur. Evet. Bu kelimeyi Anladım. söylemekle, bu kelimeyi söylemekle bütün sahte ilahlara red ve inkar etmiş oluyoruz. Anladım hocam. Sağ olun. Evet. Ben de biliyordum mesela siz söylerken bilgilerim pekişti de ben zaten 3 sene yurtlarda kaldım. Süleymancı yurtlarında. Yasin, Teberek, Amme, Aşır, bütün sureler, dualar hepsini biliyordum da. Ama işte en kötüsü olan unutmayı yaptık biz. Oradan ayrılınca unuttuk biliyorum. Hala En devam kötüsü. edelim. Dinimizi Öğren- öğrenmemiz gerekir. Ama Evet. şunu çok iyi biliyorum. Öğrenmemekten çok öğrenip de unutmak günah. Yani öğrenip de unutmak daha çok günah. Ya öğrenmemek de bir Allah-u Teala diyecek ki benim dinimi, kanunumu ben size bir şeriat gönderdim. Kanun, anayasa, Kur'an-ı Kerim ve peygamber gönderdim. Bunları neden tanımadınız? Neden yolunda gitmediniz? Bu öyle. Evet, evet. Peki sormak istediğin herhangi bir soru yoksa o zaman seni de uğurlayalım. Belki Tamam, başka hocam. misafirler gelir. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Dinlediğiniz Ben de için size teşekkür teşekkür ederiz. ederim. Evet. Hayırlı akşamlar. Güzel bilgiler. Maalesef çabar. Aynen başkanım. Hadi işte razı Havale gotiye matış. Tı alakamı tı partiye venina. Tı parti, tı örgüt, tı cemaat, tı devlet. Alaka ve tekiliyen var tüne geli temaşa bana. Un çı partiye bejin, çı örgüteke bejin, u çı cemaate bejin. Ana gireday bir kejvaba ma. Tı devleteke ve tı gireday alakam pe tüne ya. Lewra hali hazır devlete rojilatan avin. Hemû jî qanûnê wan, qanûnê beşerî ne, qanûnê demokrasî ne, qanûnê layıqliqê ne, qanûnê komünîzmê, sosyalîzmiyê ne û partiyê dibin, sîstema wa de jî eynî hemû weke hebin. Navê wê, rengê wê çi dibe bila bibe. Merhaba. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nasılsın? Sağ olun, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin. İyi abin nereden? Ben Mardin'den. Mardin. Nasılsın, iyi misin? Sağ olun. Sen nereden katılıyorsun? Ben Tekirdağ'dan katılıyorum abi. Hayat nasıl? Ehlen ve sahlen. Ehlen ve sahlen. Peki, Nasıl? buyurun. Sormak istediğin sorular varsa. Sizin varsa sizden önce bir soru alayım sonra ben cevaplarım. E, tamam valla genellikle benim yayınıma gelenlerin hepsinden tek bir soru soruyorum. Aynı soruyu soruyorum. Tamam. Kelime-i şehadeti bize söyleyip manasını da söylemelerini ben bunu istiyorum. Manasını bilmiyorum ama kelime şahidi biliyorum. Eşhedü en la E ilahe buyurun illallah sorun. ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Aha. Aslında önemli olan manasını bilmektir. Manası nedir? Ben ona şahit ederim ki eee, ondan başka ilah yoktur. O her şeyi gören ve işitendir. Öyleydi galiba. Yok, öyle değildir. Şehadet ederim. Yani kalben tasdik ediyorum. Kalben inanıyorum. Dilim ile ikrar ediyorum ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Yani sahte ilahlar çoktur. Fakat tek hak ilah Allah'tır. İlahlık Allah'ın hakkıdır. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Peki Allah'tan başka ilah yoktur ne demek? İlahın manası nedir? İlah. İlah insanlara emir ve yasak veren kişi demektir. Erê çû. Temaşevanê me nizam çima çû ya. Ay hay. Ya hevalê Rênas. Em ê behsa İslamê bikin. Ê di nava İslamê de Ehlül Beyt jî heye. Hemû ashabiyê pêxember hene. Yani Müslüman yê ku bê ez Müslüman im mecbûr e hej hemû ashabiyên pêxember bike. û malbata pêxember jî aleyhi salatu vesselam û ashabiyê wî jî. Wextê ku di riya İslamê de bin em divê ku mecbûr in hej hemûa bikin. Yani îcab nake em ûlo û zel hema her tim her tim behsa ehlê beytê bikin. Naxêr. Ew jî weke wan ashabiyê din em ê behs bikin. Em ê hej Ebu Bekir jî bikin, hej Umer jî bikin, hej Osman jî bikin, hej Hezretî Elî bikin, hej Ebu Hureyre jî bikin, hej hemû ashabiyê pêxember bikin yanî. Enes jî bikin, Abdullahê kurê Mesûd jî, Abdullahê kurê Abbas jî, hemû ashabiyên pêxember. Temaşevanekî me yî dî em wî jî qebûl. Kerem ka. Belê kerem kin. Gelî temaşevane kerem kin. Buyurun. Buyurun, hoş gelmişsiniz. Çima hûn xeber nadin? Xeber nadin. Ê dina Piştî xeber nadin dina xwe oxir bê ji we re. Xêra xwendina Qur'anê gelo ji milyara diçê an ne? Belê xêra xwendina Qur'anê ji milyara diçê. Qur'an hatiye ku ji saxa re bibe anayasa, bibe qanûn û nîzam û sîstem, pê emel bikin, di heyata xwe de bikine rehber û rêzan. Lê belê xêra xwendina Qur'anê gava tu bixwênê xwendina wê xêr e ji te re tê, te bixwênê ji te re xêr e. Welo tu mana wê fêm nekê jî ji te re xêr e. Tu guhdarî bikê ji te re xêr e. Piştî ku te xwend xêrek ji te re hasil bû, tu bê ya Rebî wê xêrê bigihêne rihê filan mirî, Xwe Teala wê xêrê digihênî de yanî çê dibe yanî. Belê gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja. Fatih. Ama Selamünaleyküm hocam. Nasılsın hocam? İyi misin? Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ olun, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin. Hocam o gün senin yayınını izledim biraz şöyle bir biraz göz geçirdim de güzel sözler söylüyorsun, güzel laflar söylüyorsun. Nasılsın hocam? İyisin inşallah. Ellerinden öperim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin. Allah razı olsun hocam. Nereden Sen hocam? nerelisin? Nerelisin? Adana. Adana hocam. Ahlen ve sahlen. Ahlen ve sahlen. Kürtçe biliyorsun. Kürtçe bilmiyorum hocam. Tamam. Baba Buyurun, Kürt, soruların varsa babam buyurun, Kürt. soruyu. Babam Kürt, anam Kürt, arvat Kürt ama ben anlamıyorum. Allah. He Valla hocam. yani baban, annen Kürtse ve sana Kürtçe öğretmemişlerse Sen e, onların suçudur, senin suçun değildir yani. Anlamadım vallahi hocam. Anlamıyorum hocam. Nasıl gidiyor hocam? İyisin inşallah. Seni ekliyorum hocam. Seni beni ekle. Ben seni arkadaş olarak ekliyorum. Ya Xuha Zeynep'ê e, li qusurê nemêzêne. Na wallah Xuha Zeynep e, pirsê te e, ez guh lê dikim yanî qusurê nemêzêne. Na wallah min we ji bîra nekiriya. Lê ez pê re nagihim. Belê, buyurun soruların varsa soru sorabilirsin. Yok hocam. Ez kurmancı hocam sana öyle bir e, selam vereyim dedim. Halini hatırını sorayım dedim. Varsa ben sana bir soru sorayım. Sor hocam. Kelime-i şehadeti bize söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet. Ya bir dakika arama kardeş, bir dakika arama kardeş, bir dakika arama kardeş, bir dakika. Belê Zeynebê gotiye ma em ho pora xwe boyaxa zer yanî hina zer lê bidê çê dibe yan çê nabe belê. Ya zer ya sor çê dibe lê ya reş çê nabe. Zeynebê li qusurê nemêzêna. Qusurê nemêzên. Erê. Em çûbûne civatekê, me nikarîbû li wê civatê weşana zindî bikin, êdî mecbûr ma dereng. Em dereng hatine malê, me got ka hema em silafekê bidine we. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Nasılsınız abi? Sağ olun, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyisin? İyiyim abi çok şükür. Allah iyilik versin. Nerelisin abi? Ha, nerelisin? Ankara sen. Ali abi hoş Ben geldin. de Mardin. Nerelisin? Mardin. Ha Mardin. Müzik Gerçekten. sesi kısabilirsin, müzik sesi. Kısayım kısayım abi. Geliyor mu şimdi sesim? Ha gelmiyor, tamam. Tamamdır. Ama benim sesim bana geri geliyor. Benim ses. Nasıl ya? Bir dakika abi. Valla benim sesim bana geliyor. Şimdi nasıl? Şimdi geliyor mu? Evet. Geliyor mu? Valla geliyor. Allah Allah. Dur bir dakika. Şimdi nasıl? Şimdi konuş bakayım abi. Evet. Yine geliyor. Hadi bir şey olmaz. Buyurun. Allah Allah. Soruların varsa soruyu sorabilirsin. Hoca mısın abi sen? Evet ben hocayım. Ben imamım. He, ne güzel abi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Evet buyurun soruyu sor. İyiyim abi sen nasılsın? Valla teşekkür ederim. Na, yaş kaçtı abi senin? Yaş 40. 40. He, maşallah hiç göstermiyor. 30 gibisin. Yani beni kaç yaşında e, e, görüyordun? Ben seni 30 32 falan. Ha, valla ben 40 yaşındayım ya. Ben ihtiyarım ya. Sen ne, sen beni genç Yok be, o kadar göster. Ben durmuyorsun yani. Genç duruyorsun. ha, ben ihtiyarım ya. E sana bir soru sorayım. Sor buyur. Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Söyleyeyim abi. Evet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Evet. Manasını, Hoş manasını. Manası eee, şey. Dur onu biliyorum da bir dakika. Eee, şeydi ya. Eee Hazreti Muhammed eee, Allah'ın kulu ve elçisi miydi? Neydi ya abi? Tamam o son bölümdür. En sonu değil mi? Şehadetin ilk bölümü şehadet ederim ki kalben inanırım ki Allah'tan başka hak ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Aynen abi. Anladın mı? Anladım abi. Şimdi Allah'tan başka ilah yoktur. Gelelim ilahın manasına. Önemli olan odur. İlah ne demek? İlah. İlah, İlah eee, kanun belirleyen, kanun. yasa koyan, Evet. insanlara emir ve yasak veren, şunu yapın, şunu yapmayın. Bazı şeyleri bize serbest bırakan, bazı şeyleri bize yasaklayan. Ha bu yetki, bu kanun koyma yetkisi, yasa belirleme yetkisi, bize emir ve yasak verme yetkisi, sadece ve sadece bu hak, bu yetki alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkıdır. Hiç kimsenin hakkı değildir. Biz sadece Allah'ı ilah olarak kabul ediyoruz. Yani Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğiyoruz. Allah'ın emir ve yasaklarına teslim oluyoruz. Allah'ın emir ve yasaklarının dışında hiç kimsenin yasalarını, emir ve yasaklarını kabul etmiyoruz. Manası budur. Abi. Doğru diyorsun valla. Ağzına yüreğine sağlık. E tamam. E de ne yapalım? Hoşça kalın. Allah razı Var mı seni sorayım? Var mı seni sorayım? Yok sorum yok şu an abi. Ben seni E takip ediyorum. tamam. Allah dinlediğiniz için Allah rahatlık versin. Amin. Sana da. Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı geceler. E, ehlen ve sehlen. Erê, mêze. Gelî temaşevanan, hûn ji min re dibêjin çima her tim eynî pirsê te dikê? Ya her carê yekî nû tê ê ez pirsê ji wî dikim yanî jê re pirsa ewil e. Nizanin, zehfê millet nizanin. Êdî divê ku em ji wan re bêjin ha. Bitcoin heram e. Dovme jî heram e guneh e. Gotiye ma dovme. Ha yanî nimêj tê de çêdibe. Yani duê dovmê de nimêj çêdibe lê ama dîsa guneh e. Erê Bitcoin mêzêna her ro televizyona de em dibihîzin gelek însanê Bitcoinê perê xwe winda kirina, aqilê xwe jî winda kirine, dîn û mîn bûne û diçin xelkê dikujin. Temaşevaneke me dî hatiye em li vê dê qebûl bikin.